Hola, ¿qué tal? Acá estamos de vuelta. Por fin tuve un ratito para jugar de nuevo. Oh, ¿verdad que estábamos ya? Ahora no tengo idea de dónde ir, weón. Still alive. Vamos a juntarlo a So that's todos. progress. Ya, están Waste todos a step. juntos. Y nos vamos nomás, po. Este niño hace tiempo no hablo con él. You did it. Catherick Thorm is no more. The Debería Shadow's hablar con grip Tom. is broken. Soon, the land shall heal. Not as glad as I am. Nature moves at its Weón, own hay que salvar pace al niñito, po. and bestows its bounty when it sees fit. Give it time. ¿Dónde está el A niño, el reward de los shall come cuernos? to you ¿Este? when you need it most. Weón, me voy, pero a salvarlo de cabeza. Vamos a armar dos grupos de a cuatro. Watch your back. Ya. Assume nothing. I've got a long road ahead. Ya, bueno, que supimos que era el Vicious Noise. Ah, Moving ¿qué in. onda? Estaba jugando otra weá recién y se me enredaron los dedos. Vicious Noise, acá puede estar atrapado el cabro, pues weón. Bueno, y este sonido está acá abajo. No es esto, ¿cierto? Something slimy seems to be dripping from the rafters above. No, pero compadre, venga acá, pues si le estoy diciendo que pegue Slimy acá. seems to be dripping from the rafters above. Con el Catrick Hammer. No me da como lata irme sin ver el sonido raro ese. A ver. Allá. Y todo. ¿Para qué querría yo subir acá? Yo podría haber venido de acá, ¿eh? Por el otro lado. A ver. Acá. Pero para dejar un marker. No, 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 no. Ya se me puso, weón. Con el alt, creo que era. Ahí está. Ese marker está acá. Ya estaba más cerca. Acá el sonido, weón. A ver. Oh.
Algo. Ahora ven, po. Ya. Por mientras el resto. Me va. We leave the heart of the Absolute alive, thanks to you. You did well to defeat Ketheric, but Ketheric was only the first to fall. There are many more battles ahead, and they will not be so easily won. You will need allies. You have the makings of a leader. Your actions have already inspired those around you. Halsin's strength and loyalty in times of need. ¿Cómo pasó esta weá? But if we are to succeed, we will need others. Even if the buildings are demolished, there are always survivors. There are always those who will fight. Baldur's Gate may not know it yet, but its fate is bound to ours. Seek on its streets those whose purpose aligns with our own, and invite them to our cause. Together, we will put an end to the Absolute, the Chosen, all. ¿Cómo pasó esta weá? Es para allá por mi. Con Orki. Ya se me perdió la mitad del team, loco. Light on my feet. Este. Estaba aquí, literalmente puedo tener dos juegos corriendo al mismo tiempo. Así. Oh, no la vi nunca. Mentira que era un portal. Tengo aquí un portal, pues. Acá no vine antes. Breathe deep and move. Sigue el damage. Hay alguien tosiendo, pues bueno, ¿no? Mis compadres los que tosen, ¿no? Con todo lo que pasó ahí adentro, no me puedo creer que hay alguien vivo acá.
¿Será que está arriba? Según si el niño lo tengo que buscar hasta el final, weón. ¿Lo puedo dejar abandonado? ¿Sí? ¿Por qué? Ahora el suspicious sound. Técnicamente acá pero será esta weá. Vamos hasta acá. A ver. Es por lo que caché, hay que usar los letters. Entonces, vamos a bajar de nuevo. Te quiero buscar. Realmente no lo buscaría, pero quiero saber cómo rescatar al niño, weón. Bueno, el Saconá jugando con estos dos, si en verdad. Vamos a los otros. Oh, acá hay gente viva. Best be on my way. Entonces, vamos de nuevo. Acá. Ah, vamos lento por esta mina, me estoy jugando. I crave blood. Ahora la Moni, por favor. Without delay. Supone que este misterioso ruido tenemos que investigar por el lado. O sea, tenemos que salir de acá. Claro, es donde estábamos acá, weón. ¿Y a quién me llevo? ¿Quién salta más? Espera. Looking ahead. A ver. Swift as my feet can carry me. Ya no, aquí. Grup. Acá hay que usar los leathers. ¿Será esta weá, pues weón? No salto y se pegar acá. Ya podría llegar hasta weá por acá. ¡Oh, pero! ¡Pero qué es mongólico! Ah, cuadrito. Yo ya estaba acá, pues weón. Mate esta weá acá. ¿O no? Fui yo este. Quizá no fui yo. Pégate dos más, sí. Vamos.
Esto no los maté yo, weón. Estoy al otro lado del... Es la ornament door. Pero podemos dar la vuelta. No, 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 no. Acá. Ya, acá. Por aquí, por aquí. ¿Llego a algún lado por acá? Que no. El padre está lejos. Aún. Conseguir algo. Voy por abajo. Voy a ir a revisar, ¿o no? Como que en verdad me tengo que revisar, entre comillas, es la de acá. Acá no hay ningún... Engañaron. Aquí no hay nada, por lo menos que pueda pasar para acá. A ver. Más que puedo llegar acá es acá. Tres. Engaño. No me la voy a jugar a que le haga clic y el weón baje como quiera. Ahora no podéis bajar, pues weón. 44, 13, pero compadrito. Ah, 10. Ya, me lo pego, pues. Ah, a ver, pausa, no. Estoy tonto, ya sé dónde está. Espérate, acá no puedo haber subido un salto. Vuelta, weona que me di, loco. Dije, por favor, que el niño, ¿dónde puedo rescatar al niño? Eh,
Cabrón. Oh, claro, es por acá. Something over there. Through a narrow crack in the wall, you hear something shift against stone. The pulse of a crawling, living thing. Tenemos en mano, ¿no? Your awareness unfolds, expanding through every wall in the tower. Creía que era para esta Every wea. mind. ¿Dónde está el niño? A vast living network extending down into the dark, where something wakes. It's a trap. Tendrils snap like iron cords around your wrist. That presence in your mind looms large, closer now. No. Y por uno. ¿Qué pasa si lo fallo este? ¿Eh? The tendrils tighten. The presence is no longer approaching you. A pause. A world away, the grip on you tightens. Resist it. ¿Eh? Careful. It nearly had you. Every bit as disgusting Ah, as the sí, first. sabía que me iba para allá. Ya. Me hubiera ahorrado todo el... ¿Qué hubiera pasado, weón? Si me voy directo para allá. Ah, no, porque se fue de bajé tranquila. La prisión y todo lo... It's a trap. Tendrils snap like iron cords around your wrist. That presence in your Ah, ya, mind me dio lo mismo, looms bueno, bueno, bueno. large, closer now. Duration, vamos a salvar de esta. No, vamos a crear el bonus. Vamos. With a soft sucking sound, your hand pulls free. The flesh within the wall retreats. Ya será todo. No era lo que yo estaba esperando. Ahora no. Wonder if the gods are watching me. Tanto. Let's see what I can glean. The payday gold in my pouch is clinking. Say hey for the pub. A single thought is what I'm thinking. Say hey for the pub. I'll grab that. Halflings and gnomes order here. There's that lass I've been peeping. Say hey for I'll go this way. Quickly then. My faith will guide me. Ever onward. I ought to speak. Padre. I don't know you. Pues espérate, acá tenemos un... Find the Ledger. Let's see what we have here. Ah, tenemos que salvar a un weón acá.
Qué valor la hacía de pelear contra este weón. I've seen some grotesques in my time, but this is something else. No, gracias. Ya, se la pueden ellos solo. On the way. A empezar al toque con. Crítico a este, weón, y el otro weón no le dice nada. Voy a probar mi nueva arma. Tiene esa leyenda. Oh. ¿Cuánto tengo ahora, weón? 23. No, de esto rápido. Me gusta esta weá como que siempre pega. Vengan. A este zombie que está acá. Uy. No one stopped me yet. Light on my feet. Out of sight, out of mind. On my way. Let's get this over with. ¡Pum! Let's go. A ver qué hace este compadre. No. Sabía que se curaba, loco. Tiene una pinta que se ha curado en algún momento. Death is but a word away. Que me encanta. Consistente. No pega demasiado. No hace nada ese chico. Bueno, debería haber explotado, weón.
Oh, cállate. Time to press ahead. ¿Seguro? No, el Moonbeam le está pegando. Bien. An action. Era un bonus action. Battle favors the fearless. Might will prevail. Oh, ya. Ay, Don't linger. no hago nada. Come on, can't stay idle. No. Puta, pero por lo menos si está al lado, pégale, po, weón. Ah, cabrón, vamos para adentro. Va a ver usted. O se va a transformar acá y que aquí lo van a cachar. No sabía, weón, de haberlo transformado fuera. Qué weando. No, oye. Rough tempest I will raise. On the victor's path. Buena. Otro, pero raja. Me está saliendo más difícil que el Catherine. Tiene demasiada vida, loco. No choice but to keep going. No te caigas. Recovering. ¿Cuánto? Ah, se cayó. Entre comillas. Seis. Que se pare.
No puedo no pegarle. Le caí, pero le pegué. O me pegué yo. So much for ¿Cómo le peace. falla ahí un tiro a un weón que está. Vamos a ver aquí. Oh, a ver. Ah, tenga la resistencia que tenga. Fue crítico, cagaste. Nothing important is ever easy. Se lo pedí a mi comadre. Ah, esto no ha terminado. Allow me to demonstrate. My faith will protect me. If you had to kill him, he seemed more lonely than cruel. Might as well take a look. Ah, esto no. Take your. Have a lot on my mind. Well, in it. Vamos a ver qué lootea. No sé para eso, sí. If not over, then through. That might be worth a look. Yo tenía el arma buena, ¿eh? Ah, el otro mundo. Ya, eso me gustó porque estaba cortito. Y estaban quedando pocos. Perfecto. Not bad. Oh no. 14, uy.
Ingrediente. Is that a human arm? Uf. I don't even want to know. I've got a long road ahead. Swift as my feet can carry me. The Bible. Something over there. Voy a salir para allá, creo que está bugueado. El daño por caída está rudísimo. Oh, enough waiting. I crave blood. Without delay. Ah, tiene que salvar a alguien, ya lo salvé. Ah, contra no era tan salvar la verdad. Ahora me tendría que ir para allá, ¿o no? Acá. Yankee Map. O. Baldur's Gate. Ah, le puedo hacer esto a la chiquilla. Vamos. Should mind my step. Let's get on with it. All right, what now? Oh. Ahora voy a tener que mover. No day, no night. It's as though time itself has abandoned this place. ¿Cuánto llevamos? Está bien. Bajamos hasta acá y seguimos el siguiente.